kolejnym odcinku na kanale Study English Online. Ten odcinek będzie dotyczył tak zwanych false friends. Często w języku polskim trafiacie na słowa, które brzmią bardzo podobnie, niemalże identycznie po angielsku. Najczęściej wynika to z dwóch przyczyn. Albo te słówka trafiły do języka polskiego i do angielskiego z jakiegoś jeszcze trzeciego innego wspólnego języka, na przykład z łaciny, lub też są to słowa zapożyczone z języka angielskiego do polskiego, stąd właśnie te podobieństwa. Natomiast często zdarza się tak, że macie słowa w języku polskim i w języku angielskim, które brzmią podobnie, lub pisze się je dokładnie tak samo, ale ich znaczenie jest zupełnie inne. Są to tak zwane false friends, czyli fałszywi przyjaciele. To znaczy, że wcale nie oznaczają tego samego mimo podobieństwa w wymowie bądź w pisowni. Takie, z którymi się spotkaliście i takie, które najczęściej się pojawiają, to na przykład słówko eventually. Eventually wcale nie znaczy ewentualnie. Eventually znaczy w końcu. Słówko novel. Novel nie oznacza wcale nowela, tylko w angielskim jest to powieść. Lecture to wcale nie jest lektura, a wykład. Sympathy wcale nie oznacza sympatii, tylko współczucie. Market to wcale nie market, czyli sklep, a rynek. Market oznacza rynek. Rynek taki w mieście lub też rynek w znaczeniu finansowym. W jednym filmiku nie sposób przytoczyć Wam wszystkich tych false friends. Najważniejsze z nich zebrałam jednak i zamieściłam na moim blogu, na mojej stronie internetowej. Chciałabym Was też w ten sposób zachęcić do korzystania z tej strony, ponieważ myślę, że znajdziecie tam wiele ciekawych rzeczy. Także te inne false friends, które dla Was przygotowałam, znajdziecie właśnie tam. Zapraszam serdecznie, zajrzyjcie sobie na tę stronę. Tak jak mówię, nie są to wszystkie. Natomiast są to te, które wydały mi się albo najważniejsze, albo najciekawsze. Napiszcie mi o Waszych false friends, z którymi mieliście przez jakiś czas kłopot, albo które najbardziej Was zdziwiły. A tymczasem żegnam się z Wami i życzę Wam miłego weekendu. Maturzystów zapraszam jak zwykle do zajrzenia na moją stronę internetową. Zachęcam Was również do obejrzenia filmiku o tym, co jest tak naprawdę ważne. Jeżeli jeszcze ktoś z Was tego filmiku nie widział, to link też znajduje się na dole. A tymczasem miłego weekendu i do zobaczenia.